Haleluya. Haleluya. Abazalwane ekuseni mani into ehlele enhliziyweni uba sinake simnikeza nje udumo. Haleluya. Udumo lomfanele. Haleluya. Ingeke uThixo wethu imfanele. Ah, le nto ikho ngathi bazalwane sizodumisa umntwana bazalwane. Sizodumisa uJesu Nkosi. Bayethe Nkosi. Ikhona ixesha lokwenza umsindo ovela kuJesu ezulwini. Elebahashatha khosa. Ikhona ixesha lokwenza umsindo ovela kuJesu. Ilabashatha khosaya. Ilababoshatha. Likhona ixesha lokwenza umsindo ovela kuJesu. Yes, Jesus. Kushaya. Kushama. Uyabona yena uThixo ukhona lapha phakathi kwethu. Uthixo ukhona lapha phakathi kwethu. And bazalwane. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Khona phakathi kwethu. Oh, Jesus. Kushana mankahe. Elabakhosaya. Oh, Jesus. Oshatha labosiyo. Thank you, Jesus. Akasiphela amangcwele ezandla ekuseni. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane. Yabona sibashayisela abantu bangasibaleki. Thank you, Jesus. Oshatha labosiyo. Thank you, Jesus. Oshatha. Awushayela uJesu izandla. Oh, come on, man, Jesus. Let me wait for Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Khona phakathi kwethu. Amen. Hallelujah. Ake sikuphele izandla. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Azange ngathembekile. Angenza konke. Bakhona abantu abamaziyo ukuthi uthembekile. Oh, Jesus. Azange ngathembekile. Siphele izandla bazalwane. Jesus. Hallelujah. Enhliziyweni yami Oh, yes. uba uThixo lena wethu Oh, uthembekile. Jesus. Oh, hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Let me Jesus. take this opportunity, bazalwane, egameni lenkosi uJesu, ngibulise uMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu. Asiphele uMoya oNgcwele izandla. Thank you, Jesus. Sonke. Hallelujah. Egameni likaJesu, Jesus. ziningi kakhulu izandla, bazalwane. Jesus. Egameni likaJesu, Thank you, Jesus. ziningi kakhulu izandla in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siyabulisa umpostile khona phakathi kwethu mampela egameni likaJesu. Cela simphele izandla, bazalwane. Hallelujah, hallelujah. Jesus. Wow, hallelujah. Amen. Yes, siyabulela uThixo mama ngawe ekuseni egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Cela sibulise utata umfundisi nomama umfundisi uPeter bekhona phakathi kwethu. Cela sibaphele izandla ezifanele Jesus. egameni likaJesu waseNazaretha. Ndiyabulisa kutata uGwebani nomama kwakhe. Cela sibaphele izandla ezikhulu egameni likaJesu waseNazaretha. Mandibulise bazalwane nomama egameni likaJesu balapha ecaweni. Cela sibaphele izandla. Hallelujah. Bulisa abantu abatsha, sibaphele izandla. Sunday school, hallelujah. We worship team, siziphele izandla sonke ebukhoneni benkosi. Hallelujah. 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 Sizodumisa, bazalwane, uThixo, sizokhona singahlalani phansi umzuzu nje kuphela. Ngenxa yesimicimbi ngiyacela abazalwane bangasigcini basihlalele, sibabonise namhlanje. Hallelujah. Siyabulisa ekuseni umuntu wonke okhona nongena sesibulisile. Sizokhonza uThixo namhlanje nokucela umakhelwane ukuthi sizokhonza uThixo makhe. Chetha umakhelwane uthethe ngokumbonayo bakafuna uthetha. Uthi makhelwane, sizokhonza uThixo. Eyoba wena ungafuna uthetha andiyazi, but apha sizokhonza uThixo. Hallelujah. Cela bese ugcwalisa isitulo esi-empty phambi kwakho. Uhlala kwesi situlo hlala phambi kwakho, ungabikho situlo esi-empty phambi kwakho. Ufike early ecaweni, xa ufike early ecaweni uthatha isitulo osibonayo. Masikufanele, awufike uhlale emva. Amen. Masiyiqheleni, bazalwane, yohlala ngaphambili. Masiyiqheleni le yohlala ngaphambili. Siyiqheleni ngoba sibe ngabantu abahlalayo ngaphambili. Izinto ezizayo ngoku zizinto ezifuna abantu baqhelane nohlala ngaphambili. Ewe, into ezizayo for abantwana bakaThixo ifuna abantu baqhelane nekona. Hallelujah. Amen. Siyabulela uThixo egameni likaJesu. Sizodumisa. Hallelujah. Sizodumisa. Kodwa ndifuna nje siqinise imizimba ekuseni kancinci. Hallelujah. Kodwa phambi koba senze njalo, mkhaya, ndiphakame ukhe ukhangele umntu apha endlini ombonayo uba khange kaxelele weekend uba uyakuthanda. Umxelele uba uThixo uyakuthanda, umphi uthi, oh, uyakuthanda uYesu wasekhaya. Amen. Umphi shushu umxelele uba uYesu uyakuthanda. Ukhangele umntu ombonayo uba lo ubuso bakhe akakuqhelanga uthando lo, akaxelelwa noxelelwa, haleluya, uba uyathanda. Umkhangele, umphi mani ngenyawo nje, umkhangele sonke apha endlini sibe ngenyawo. Haleluya. Ndiyambona umama umntu engathi ayekavuka ngamfumana apha ekuseni. Niye phaa kumama umntu nithi, I love you, mama umntu. Keyboard player yethu bephelayo ndoda, sifuna ukhonza. Bephelayo mntana, sifuna ukhonza. Haleluya. Uba uyambona uba yeyi uthando lumnqabele, umxelele uba kodwa uYesu mntasekhaya, noba abantu abakuxeleli, uYesu lo uyakuthanda. Sunday school, khangela uSunday school omnqabelayo uba akathandeki nam, akathandwa, umxelele uba uYesu yena. Mxelele ithi uKristu yena uyakuthanda. Ndiyacela naluqumbileyo equmbile nje lolithanda angayifumaniyo, ungamyeki into equmbile. Umxelele uba ncuma mzalwane wethu, uYesu yena uyakuthanda. Ndifuna sike sitsho nje sithi bayethe. Usinothando ukhona umntu ebekhe wamphihakhe ikhona engayiqondiyo sisenande kamzame ngehakhe ekuseni ikhona engayiqondiyo phaa uba ebekhe wayifumana ngale nto. Haleluya, haleluya. Bazalwane, bazalwane, eyona nto efuneka sigqwese kuyo singabantwana bakaThixo luthando. Haleluya. IBhayibhile ithi we are able to love because Jesus loved us first. Haleluya. So funeka sithandile, bazalwane. Haleluya. Bakhona abazalwane uyambona nawe elapha, hey, uyamdinga uzawuthi uYesu uyamthanda. Haleluya. Ndifuna nje sishukumise imizimba ekuseni. Haleluya. Sizobaleke sike sidumise nje ngemizimba yethu, simdumise uThixo ekuseni. Halleluya. Kuhleli into ethi ekuseni xa ndiphuma phaa endlini, bazalwane, masingabufihlile ubungqina. Halleluya. Cinga indoda yayincedwe nguPetros noYohane ihleli ngasemnyango. Ithi iBhayibhile yaxhumaxhumela into yokubana wonke ubani makayibone uba ayisafani nakuqala. Halleluya. Bakhona abantu abazawuza endlini kaThixo ngenxa yobungqina bethu. Masingathuli ngaphandle ngento ezenziwa nguThixo endlini yakhe. Halleluya. Masibaxelele uba xa udibana nomntu ekubalisela ingxaki yakhe phaa esitratweni, mxelele uba mntasekhaya uze ubuye phaa enkonzweni yam, ube sele umnikeza ubungqina bakho uba uyayazi uba mna ndandinje, ngoku ndinje. Halleluya. Cela abazalwana abanobungqina size ngaphambili, bazalwane, siwabulela amandla kaThixo. Halleluya, halleluya. Awushayele uMoya Ngcwele nje izandla okokugqibela. Halleluya. Sizozongqina egameni leNkosi uJesu. Ikhona le nto uThixo ungambulela ngayo, ayinceda ngayo impilo yakho. Halleluya. Uyabulela uThixo nangentsindiso, uyabulela uThixo ngokuba ekuvusile. Halleluya, halleluya. Egameni leNkosi sizohlabela umhlabelelo obalekayo bezongqina abangqina bakaThixo. Cela size sibalekele, sizosenza ixesha. Glory to God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Ake simshayeleni izandla abangcwele. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus. Haleluya. Amen. Siyambulisa umama wethu, umama umpostile umpela. Ake simqhobeleni izandla. Thank you, Jesus. Siyambulisa utata umfundisi uPeter nomama umfundisi uPeter. Ake sibashayeleni izandla. Ndiyabulisa utata uGwebani, ndiyambulisa ootata uMagota, mama Magota, oomama, abantwana abancinane, iSunday school ngegama elihle leNkosi uJesu. Amen. Haleluya. Ndiyabulisa nendiqalayo wabona, ndiyababulisa ngegama elihle leNkosi uYesu. Amen. Haleluya. Ke sibashayeleni izandla aba sibaqala ubabona. Haleluya. Bangcwele njengomama omcholweni ke bangcwele osindisiweyo, okhale ngapha eDutywa. Kodwa into ebalulekile kukusindiswa. Haleluya. Ndibulela ukusindiswa bangcwele. Haleluya. Nangeli xesha lokugqibela ndisathi ndisindisiwe. Haleluya. So kuyinto enkulu kum. Haleluya. Yiyo into efuna ukuthi ndingawuvali umlomo. Haleluya. Ngokontanga bam bahambe besenzweni phaa ngaphandle. Haleluya. So mna ndisendlini kaNkulunkulu, ndizonqula uNkulunkulu. Haleluya. So nabo ke ndiyabathandazela ukuba nabo uThixo abancede. Haleluya. Ngoba kumnandi eJeswini bangcwele. Haleluya. Ndibulela Nkosi yam impatho kaThixo entle kakhulu. Haleluya. Ndibulela isandla sikaThixo kweyam impilo. Haleluya. Nkosi yam uThixo ondihambisa emarhewuni aluhlaza. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu uYesu bangcwele. Andazi ukuthi ndingathetha ndithini xa ndithetha ngoYesu. Haleluya. Ngoba ndiyazi apha ndithathe khona. Haleluya. Kodwa andisajonganga ngemva, ndijonge phambili. Haleluya. Ngoba ewe kufuneka ukhumbule uba ndithathwe phi sendilapha nje ukuba ndingadlali endleleni ngoba endisuswe ezintweni. Haleluya. Awusukuze uThixo ulungile ke bangcwele. Haleluya. Uza kuThixo unyukunyuku, uza kuThixo uqhakaqhaka. Haleluya. Haleluya. Yiyo le nto athi uThixo izani nonke nina nisindwayo nibulaleke nithwala ukuphumla ngaphakathi. Haleluya. So uma usowufikile endlini kaThixo fika qoze. Haleluya. Ke iyona nto ibaluleke funeka uvume ukuqozwa. Jesus. Ngoba kaloku apha endlini kaThixo xa ufikile funeka umamele umthetho kaNkulunkulu. Haleluya. Uvume ukuqozwa. Haleluya. Uze uhambe kakuhle le ndlela. Hey, uyahamba kakuhle xa uqozekile. Haleluya. Siyaqozwa kwabangcwele xa ulapha ngaphakathi. Haleluya. UThixo uthi izani. Haleluya, izani nonke. Haleluya. Nina nibulekaliswe ndakunika uphume unaphakathi. Haleluya. So ndiphumla ngeentsuku zokugqibela. Haleluya. Ndiva kumnandi entliziyweni yam, mama uMpela. Mama kumnandi. Haleluya. Ndiyambulela uThixo ke bangcwele. Bendisoloko ndinentlungu yabantwana abangaphangeliyo. Haleluya. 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 So uJesu uyayiva imithandazo. Amen. Haleluya. Into ebaluleke basizondelele bangcwele. Singagive up. Haleluya. Ngoba kule ndlela kuyahambeka. Amen. So ndiyambulela uThixo ke ngoba ndibone nentombi le indala ibikade iphangela, yayikade iphangela preschool phaa kwamama uNombewu. Haleluya. Yayeka ke kodwa sekudala iphangela phaa. Bangcwele. Amen. eKristu. Kodwa uThixo senziwa iminyaka yobuhleli kodwa ke uThixo into yasetafuleni iba khona. Ngoba hleli senziwa unguThixo ozibonelayo. Haleluya. Xa umntwana kaThixo mama uThixo uyazibonela. Awunampahla yokunxiba, uyafika uThixo akunika impahla. Awunakutya, uThixo akunika ukutya. He uthi Thixo ndiyathini ukuze ndahlukane nawe xa umshiya. Ubona yonke into yam man Thixo. Haleluya. So uze apha apha kule veki ipheleyo kwindawo ayifake kuyo kwathi uyafuneka uba ayofaka kwabalungu bangapha. Ndazi uba kundawo ke tata Magota, ndiyazi nam le ndawo. Andikhumshanga, andifundanga. Haleluya. Kodwa okusalayo ungenile phaya. Haleluya. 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 Yabo, sendibona uba yena owakho umsebenzi kutitsha abantwana. Haleluya. So ndiyambulela kakhulu uThixo, bangcwele. Andazi uba ndingathetha ndithini. Yile nto ndithi, bangcwele, xa kuKrestu Yesu uThixo uyabonelela. Ikhona indumiso ithi entabeni kaSomandla kuyabonelelwa. Haleluya. He, iphinde ithi nawe ungamthatha umenzo wakho. Haleluya. Ngoba uyabiyela. Haleluya, uyabiyela. So ndibulela amandla kaThixo, bangcwele. Kuhle, kumnandi empilweni yam ngoba uYesu undiphethe kakuhle, bangcwele. Haleluya. Khona laa ndumiso ithi undiphethe kahle kuMoya Oyingcwele, Jesus. Uyayibona ke, bangcwele, ndingathetha ndingayeki xa ndithetha ngoYesu ngoba ndiphakama ukumbonga uJesu, ndibonga imisebenzi yakhe, bangcwele, ndibonga ubukhulu bakhe. Mkhulu uJesu, akanamlinganiso, akekho ofana naye uJesu, bangcwele. Haleluya. Bakhona oThixo kulo mhlaba, kodwa uThixo yena unguyena umkhulu. Haleluya. Oothixo balapha emhlabeni bawuhluleka, kodwa uYesu akohlulwa nto. Haleluya, amen. Hallelujah. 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 Siyabulisa, bangcwele, ngelihle igama leNkosi linguYesu Kristu. Haleluya. Ndibulise kumama wethu, umama endimthandayo, mampostile. Haleluya. Ngelihle igama leNkosi linguYesu Kristu. Molweni, mama. Haleluya. Ndibulise kutata umfundisi uPeter noma umfundisi uPeter ngelihle igama leNkosi linguYesu Kristu. Haleluya, molweni. Ndiyabulisa koomama bonke, ndithi molweni ngelihle igama leNkosi. Haleluya. Ndibulise kootata. Haleluya. Ndiyabulisa koobhuti, ndibulise koosisi, ndibulise kwiSunday school ngelihle igama leNkosi linguYesu Kristu. Haleluya. Ndingumama uMdumisana. Haleluya. Ndisindisiwe, bangcwele. Haleluya. Ndiyamthanda kakhulu uYesu. Haleluya. Ndimanje nokuzombonga enhliziyweni yami kusekuhle. Haleluya. Uthi umhlabelelo, ndizobonga ngani na enkosini ndingenalutho? Haleluya. Cha, ndizombonga, ndizobonga. Haleluya. Kule veki ephelile, inoba yi-2 weeks ndiqaqanjelwa yingalo, bangcwele. Haleluya. But kule veki ephelile yaqaqamba le yase-right. Haleluya. Ndithi xa ndithi ndiyayijonga, ndifumanisa ukuthi into elapha esihlanganeni apha kule ndawo esihlakaleni kuyiqaqamba ngathi kuqhawukile apha. Xa ndijonge le mithambo i-green kuze apha engalweni iyala le ngalo nokuphakama. Haleluya. So ndisoloko nje balapha emsebenzini ndinomrabho ke ngoku. Ndithi xa ndiba eyatsho, ndithathe lo mrabho ke ngoku ndizirabhe, kube nje yi-2 minutes iphinde iqaqambe, kube nzima nje sokuba sendifuna ukuthi ndisula ndihluzitawula. Hayi, bangcwele, iyala, iyaqaqamba and xa inoba yintoni na into yale ngalo, because le nto iqala kule ndawo esihlakaleni. Haleluya. Kule kuthiwe ke kwinkonzo yomama kuzawungenwa kwinkonzo. Haleluya. Ndiyahleka ke ngoku apha, size enkonzweni ngoLwesithathu, ngolwesithathu. Haleluya. Kuthethwe egrupini yomama, ndizothetha. Haleluya. Ngoku ekuthiwa ngumamfundisi uba uthi umamfundisi uza kuthi usichupha one by one phaa umama. Haleluya, haleluya. Ndithi hayi mama, kule ebekiwe intsuku ndizawubetha ezinga. Athi umama phambi kobuso kaThixo, mamdumisana, uzawubetha ezingaphi? Yho, ndiqomba yho, hayi, ndichanekile and njengoba beyikhethiwe phaa egrupini, ndiqomba hayi, ndizayibona, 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 ndizayibona. Ndebethi mama space wandiyahleka uba umane kumntu ongumama one by one, one by one, one by one. Haleluya. Iqale ke inkonzo leyo, iqaqamba ingalo, bangcwele. Haleluya. Xa silapha Friday kwinkonzo ye-intercession, haleluya, kunzima sifuna utata sekelapha, kunzima nokuthi njengoba kuthiwa masibethwe uMoya Oyingcwele, eyi, bengathi ndiyazama ukubetha, eyi, siyale sana, bengathi ndiyazama, ngathi ndiyabetha, iye siyala, siyaqaqamba njengoba ndike kulaa ndawo. Haleluya. Athi utatita nje bakuthandazwa apha, athi andizukwazi uyibeka ngohlobo kaloku, kodwa ndizazama uba ndiyibeke ngohlobo. Haleluya. Athi ngemizimba yakhe siphilisiwe. Athi masithandazele uba siphilisiwe, masingathi sizaphila, masithi siphilisiwe. Haleluya. Ndithi mna inoba uvele yam ingalo ngoyiqaqambayo. Haleluya. Ndithandaze ndikulaa ndawo ephaa eBethel, ndive njengoba ndithandaza kuyashwabana, kunento eshwabanayo apha ingathi iyajijeka, ingathi iyajijeka, ingathi ndiyajijeka phana, ingathi ndiyazama, ingathi ndiyayelula, iyala ijijeke, ijijeke. Emva kuphume umoya oshushu, kuphume umoya oshushu apha engalweni, kuphume umoya oshushu. Ndithi enkosi Jehova, ndiphilile, enkosi. Ndithe ndiphuma bangcwele, ingalo yam ndabe sendiva ukuthi hayi, ayinanto, irayithi, iyasebenza. Haleluya. Ndithi ke ngoku Saturday, hayi ke manje ndenze iwashing, ndifuna uyibona kakuhle le ngalo uba ngaba ndiphilile. Haleluya. Ndiyenzile iwashing, ndahluza, ndeneka, ndakorobha, njengangoku ayinayo kwanto. Haleluya. So ndiyambonga noThixo mhle kangaka. Haleluya, ngoba ngokuthetha kwethu kuyenzeka. Haleluya. Sekumbi iyaqaqamba bangcwele, iveki iphelile komba hayi iyaqaqamba le ngalo. Haleluya. So mhle lo Jehova empilweni yam, ndisambona nje emhle bangcwele bantwaneni, ndimbona emhle ekhaya, ndisambona nje emhle emsebenzini, amalanga namalanga ndikamboni onjengawe. Haleluya. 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 Bangani bam, ndibajonge babebajonge phantsi. Hallelujah! There is power in the name of power in the name of Hallelujah! Kunamandla egameni. Yabo? That's good. Hallelujah. Wake wathi ke utata umakoti. Yazi, ngelinye ixesha ndinesikhalazo. Uyibona nto uthathela uthando lakho, uthathwe, uthathwe. Ngoba kaloku ngoku that love is gone. Thetha isilungu. Tata makoti, uvuke tata kulaa ndawo kuyo ubuye. Ndiyakudinga. Mama madoda torho uthatha lo mntu. Yho! Ebethu yazi ndingumntu wokuqala ukuthandaza. Athi thandazani boomama nditshate ndakhona. Yho! Tsho kum. Ndathi kanye thatha apha ekhaya, thatha apha ekhaya. Yho! Kanti andim ubethileyo. Hallelujah! Ndithanda ubulisa ke moya ongcwele okhona ngaphakathi kwethu ngegama elikhulu uJesu Kristu. Haleluya. Ndiyabulisa ke kwisikhukhukazi umpostile uMpela ngegama elikhulu uJesu Kristu. Haleluya. Ndibulise kudade wethu utata umfundisi uPeter nomama umfundisi uPeter ngegama elikhulu uJesu Kristu. Haleluya. Ndiyababulisa ke ootata, ndibulise isithandwa sam. Yabo? Hayi, ayikho into efana ndiyithethe ndiyilungise. Mandisibambe ndime ngapha. Sisithandwa sam ke singaboni ihlelo kuqala. Hleli nabantu abangobhuti. Tata ugqibani bethu itshatile. Amen. Isimponono. Isimponono bethuna utshatile. Amen. Umona ke mawukhule bethuna, mawukhule umona. Haleluya! Ndiyabulisa ke kutata uMagoda nesithandwa sakhe. Ebathunani kodwa yizinto ziyathandazela. Into zikaJehova ziyathandazela. Laba utata uMagoda wathi na ithandaza athi ndifuna lutho ucula njengam. Ndifuna noba siyapha ahlale lapha ecangkwam. Akakufuna bele. Haleluya. Ndiyababulisa ke bethuna baseba. Yema. Hey. Yho. Ke mnandi nje. Ekuseni ndiyangena. Yho, ndifikelwa nayivizitha kuqala. Yho. Yaqonda uba ndakhwethwa nathi ecangkwakhe ivizitha. Qonda uba mandithi noba ngubani na. Yho. Niyazi into ngubani? Andazi ikhona ezinyanga, ikhona ezinyanga. Ndiqonda uba yabangcwele bayawumosha umtshato abantu. Nelokho yakhona ke nayo ke hayi akasafuni nanto. Ndiqonda uba ke utata wam athi ndimtsha mna, ndingutata otshatileyo mtsha. Hayi. Ubonwe iprint. Bulisa abangcwele, babulisa. Angeke. Hallelujah! Yabona kumnandi uba lapha. It is nice to be here. Bethuna ndiyabulisa ke umeza wamkelwa manevile manevela meza athi ndiyebuya. Ndiyabulisa ke koomeza bethuna kubalulekile ke uba nomeza enkonzweni. Hallelujah. Ndiyabulisa ke nakoomama ngegama lophela uJesu Kristu. Hallelujah. Ndiyababulisa oobhuti bam torho. Mna ndiyathanda nandibona abantu abangoobhuti enkonzweni. Ndivele ndivuye kakhulu. Kodwa yena mntu undonwabisile nankuya. I've got a friend. Uvele nje wafika kulaa ndawo yam. Kaloku mna ndiyakuthanda ugida. Yeyi, asigidi phaa. Ndikanti uba ndifuna ubabonisa ndithi masibabonise. Heyi, hayi ndiyakuthanda mntanam. Ingase nje everyday ndikubone ube la sigidi. Sike sibafundise uba ugidelwa kanjani uJesu. Hallelujah. Kumnandi uba seJeswini bethuna. Sunday school kumnandi uba nanku Sunday school enibonisile. Kumnandi uba seJeswini. Mamelani ke ngoku apho ndize khona ndize apha ngaliphi ixesha lomshumayeli. Ndize apha bethu ndizoba nguJehova. Niyandibona mos? Sendaqala ezinye izinto kwezi ntsuku. Ziyangapha nangapha. Uthini mama umcolo? Uthini mama? Kuyagecwa apha kugeciwe ke apha kulo mtshini ubonayo. Bekhona ama-feathers, indoda, amahlala. Wagecwa, wagecwa, wagecwa naye. Kuyibona ngolala ufakwe ke ngoku. Usewugeciwe ugqitywe. Ugqiba kwakho uthathwe ufakwe emakhosini. Ufakwe phaa emakhosini. Yebangcwele. Uthe utata Magodo masibonge uThixo. Ndizombonga ke mna ngokufaka emakhosini. Ndijonga ndithi nandibuka emva kodwa nandibona ngoku. Ndithi mane zonke bendingakho nto ibindifanele. Akho nto ibindifanele kodwa ndihamba namakhosi. Yabona ndishiya isiciko sam endlini ngendibonisa uba me the driver. Ndiyadrayiva ke bangcwele. Hayi, andidrayivi imoto yomnye umntu. I'm the owner. Yes, me. Ndi-owner bethu. Mamelani, nantsi ke i-secret ebangele ndibe yi-owner. Ndiye, yebethu, ndiqale andashuma. He? Hayi bo, akwabi nzima. Ke mna ndingulaa mama unabantu abaninzi endlini, oko kuninzi kugcwele. Akwabi nzima. Iphele inyanga, kuphela inyanga yho. Yebo, ndike ndicele nje iGoogle ndicele. Hayi bo, ndashuma. Yabona ke, yazi bendike ndathi ngeshumi kule veki ephelileyo. Ndiye ndathi ke, ndimane ndiyibuza le nto ndiscreenshotele umama, ndingoyiki ke nombonisa zonke iinto, vele ndeze phaa. Ndiscreenshot ndithi, yeyiphi efanele ndiyashuma ngayo kwezi mali? Ikhona leya, ikhona le. I-screenshot iye yonke. Athi khupha kuleya. Ndakhupha. Ndikhupha nje zikhona iinto ezishotayo. Apha endlini, ndiqonda bo, ube ngathi ayikhupha kuzawushota even nale mgalelo. Heyi kodwa ndayincama. Ndiyipractizile ke le nto, ndayithandazela ke le nto. Unikela uqonda uba, yha, khona imini ndake ndanikela nyhani ke ngoku. Ndazoyikhupha yokugqibela kodwa. Akho nomkhero ke phaa. Ndayikhupha le mali ndacela kuThixo uba yeyi, ndidini uba mnyawuza kaloku bendike ndahamba ngemoto kuqala. Ya, ikhona ke imini phaa ikhupha. Ndandidini uba mnyawuza. Kaloku ndizame kaloku Jehova kaphinde. Ungahlekiswa ngam, hayibo. Wathi kanti Magoda mama ugqiba ndingawuyiyeke le nto kuthiwa wa, mane yiyo le nto indibambileyo. Kuthiwa wa. Uthi khawukhe ubuye ezinye ke iinto zakho, kutheni wena yonke into yakho nje kuthiwa wawusithi, wawusithi. Bangcwele. Hayi, ndaya ke ndalungisa ndathi, ye mama khawufaste torho but eyi ngoku ndimane ndithembele phaa. Noba lwam umthandazo uhamba kancinci. Khawufaste kaloku ezifanele wena ezi zinto zinkulu. Khawufaste ngoku ndiyayifuna le ndaba. Andimazi ke noba ufastile na. Kodwa izile. Izile siphithiphithini sakangena kunika yakunika nika. Izile bangcwele. Yazi ayibona. Oomama bafuna uphuma, bathi bafuna uphuma okhutshwa ndim. Ndibadrayivela into zikaThixo. Zinto zikaThixo ke ezo. Mamelani ke, andizuyithetha emayikini. Apha ukhona ulunga ayikwazi ulunga athi umlilo ndithi fire ngagama kaYesu uyale zinto zikaThixo kuthiwa bazofika amapolisa azonakuyabo ndithi ukhona omnye othethayo ozayo ucima nje ngoba Wandilandela. UJehova mhle, ulungile, ufuna abahlalayo kuye. Amen. Jesus, hallelujah. Ewe kaloku undisusile esitulweni angasoze umtyelele. Hallelujah! Hallelujah! Jesus. Amen. Hey, ndine-excitosis. Hallelujah. Kuhlala kunjena apha ekhaya. Abantu bebabone benezimayile nje ebusweni. Hallelujah. Ngokuzithoba okukhulu ndiyahonorisha ipresence kaMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Greetings to the Queen Mother, uMama Mpostile uMpela ngelihle igama likaYesu. Ndiyebulisa kakhulu ngokuzithoba utata uPeter nomama egameni likaYesu. Ake mhle umama, hallelujah. Ndimbona ndiyochitha amanzi etoilet nje, mama. Andiyazi le yonke uyenzayo, hallelujah. Ndisebelithi okay mama, agqithe osisimihla, hallelujah. Ndibulisa utata, utata uGwebani, utata uMagoda. Ndibulisa oomama bonke, sisi oobhuti. Worship team, Sunday school, keyboard player ngelihle igama likaYesu waseNazaretha, hallelujah. Ndiyabona uba uMgwebani ufuna undiqela, hallelujah. Bangcwele ndinewele andisonwabanga. Abanye bengazazi uba ndinetwin. Kodwa noba ndiyambona ngapha umntu ofana nam, hallelujah. Sikhula sobabili ke sikhuliswa ngumakhulu. Njengoba ke ndingumihle yena ungumahle, hallelujah. Nawe ndiyambona umntu omhle mani phaa ufana nam, hallelujah. Kwelaa cala, hallelujah. Hallelujah. Uthe hayi ke la kuyoziphakamela bendifuna. Jesus uyaziphakamela ke ufuna ndikhe ndimkhangele. Uthe asothi ufuna indawo ndake ndaqonda uba umgqoba ndibethile uba unespace apha kule ndawo. Usogqiba ndithi ke ngoku ndifuna abe lapha ecaweni, ndifuna imgqogqe icawe, ndifuna imngxolele. Ndiyayazi hayi ndiyayazi mna njengoba ndithanda ngakuba late. Yho, ivele ithi ibitsho ndiqoba yho ndiyabamba ndiyayeka. Ndiqoba ke ngoku ndiyatransfera phaa kuye, hallelujah, njengoba ndihlala ecaleni kwayo. Ningandibona kancane ndinxibe isihlangu esinetsheni elingekho rayithi. Nixake uba kutheni nguye lo. Hallelujah. Ndixake uba ndisela nemikhunta namhlanje nasentla kwabefrance, hallelujah, nguye lowa, hallelujah. Ngumntana wasekhaya ke lowa bangcwele, ngumbhiyozo Francis Sherifani, sikhula sobabini, hallelujah. Qha ke namncinci kancinci apha kum. Ndizobonga uThixo ke ngaloo nto. Kudala thandaza ke ndisithi, heyi Thixo, ndiyasindwa ngumthwalo. Nantsi ngoku uzondiqhubisa, uzonditsalisa le trailer, hallelujah. Ndiyambonga ke kakhulu uThixo omhle olungileyo, hallelujah. UThixo ulungile ke bangcwele, sesingalunganga suke nje ayincede impilo yethu, amen. Umama uGwebsi ke ukholethe uAve ke kule nto uyithethayo, hallelujah. Wathi, heye mama, kakade ndinomntwana bangcwele, ndinabantwana, hallelujah. Ndiyaxolisa ke, mhlawumbi obejongile, hallelujah, ethi ubona itshintshi, hallelujah. Ndiyazixolisela ke kakhulu. Hayi, mna ndikwazi uzifihla shexangcwele, bandiphikisa bancama, andikwazi tu uzifihla, andibona nto efihlisa umphefumlo futhi. Amen. So uthi ke ngoku endlini, ndiye ndayibhala kwistatus yam, yhe mama, utshatani kakade wena? Ude uthiwe mama nakuwe phaa ecaweni. Mama sifuna ulilizela thina sibethe isitefu emtshatweni wakho. Haleluya. Mamgqoka cela ndithandaze ke. Haleluya. Ndisele prayer point. Asoze kude kuthi umntanam athi ufuna ulilizela yena. Haleluya. Haleluya. Ke ndihleke ndoma. Hayi ndihleke nyana qoba he. Hayi bo ithina le nto. Haleluya. Bangcwele ndicela uvuyo nje kumnandi entliziyweni yam kumnandi nje yazi kumnandi ukuhlala kuye nje kunokuphila okuphakade haleluya ndiyayibona nale nto intsindiso ikho ibonwe endlini bangcwele haleluya bayagezela ke phaa ekhaya tata uPeter wathi nomama umfundisi ndangade nqoma ndiyancitheka andisancitheka ngokuncitheka noba ungabona iinamba zam uba ziseyive umamfundisi ezifowunini zam kodwa uthixo endimthandazayo baze zajoyina umamfundisi apha soze kudala abantu beneefemeli zabantu enkonzweni uba ngajonga ingathi ndim nosisi Nosihle uba nje kahle fish gololo ke koosisenande jampile ke namhlanje bendimane ndisithi ngoosista bam ngoosista haleluya phofu umntu nosista wakhe hayi ke nam ndinosista ke wangcwele haleluya ndiyabonga kuthixo amen. Amen. Ndinochuku ngokuqaleni. Amen. Bathatha lithuba bethu ndibulise koomama, umama umfundisi nomama umpostile, utata umfundisi, koomama bonke, kootata, oobhuti, oosisi, ethi igama lenkosi yam Yesu. Amen. Apha ezintsukwini manje sithi haleluya, uthi uzihamba uthe na ukhuluma ugwebs. Ukho amanzi egameni. Yebethula, oh kumnandi ecaleni kodwa. Yabona i-aura man laa nto kungumntu omtsha ukholwe bangegama ine-point la kodwa yhu ngona ndiphangela kwaphaa kwabhutikhaya ngona ndifika ndandiba nesigqobo xa ndibona abantu abahle mane bedlula ndithi ethixo ndipake ii-chops ndipake iilokhwe pha ndiphangela naye ca hayi mani khawuyenzeka loo yintoni akondenzele icebo mani thixo ke nam ndiphangele Monday to Friday ndingade ndiphangele.